Kon geuklik geurok ie mata di hadapan Allah. Meusujud meurutoh thon geusujud ie mata Adam sampai bak geuklik Adam sampai roh darah. Ie mata Adam jeuet keu lueng bak geuklik-klik. Meurutoh thon Adam geuklik. Cuma saboh salah mak lôn. Uroe nyoe tanyoe ayah ci renungkan ngon até malam nyoe. Ratusan dosa yang kita kerjakan, meujuta dosa tapeubuet. Berapa menit kita pernah meneteskan air mata di hadapan Rabb kita? Padub menit na kamoe di hadapan Allah dubnoe umu ka malam nyoe? Padub menit na taklik bak Allah Taala tagadu dosa tanyoe kepada Allah? Dosa hana tabeuet, dosa tabuka aurat, dosa takheun keu gob, dosa tamaksiat keu Allah. Padub menit na taklik di hadapan Allah sampai ôn malam nyoe? Neujaweueb ngon até droe maséng-maséng. Teungku na kuklik malam baroe, kutré kuklik. Pih lakong kawin laén. Nah, iya. Keujeuet malam nyang beureubahagia, woe bak Allah, krik-krik bak Allah, lakée ampôn. Dosa ngon Allah mangat tatau, tapi dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Betul bukan? Saboh syarat. Tamah syarat saboh treuk dosa ngon gob. Na tacu ata gob jok pulang, na taupat gob jak lakée nyang cu-cu ata gob jok pulang. Meudum cu keubeue gob payah jok pulang, pulang cu suara gob leubeh lah. Jadi, Teungku han mungken kupulang lé keubeue kucu, na cara bak lôn. Neujak bak po keubeue, meuseu hana geutusoe, soe cu keubeue neutok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Pak Wak." "Alaikumsalam." "Sehat na, Pak Wak?" "Alhamdulillah." "Kudeungoe ilôn Pak Wak jameun na gadôh keubeue, neuh seukita 5 thon likot nyoe." "Soe cu?" "Hana kutusoe, nyoe kuteumé uroe nyoe kuta." Nyan meunyoe geulakée tak bèk lé peugah. Nyan mulai uroe nyan laju meulumèh-lumèh ngon Pak Wa nyan. Pakat jeuet kupi boh manok teuh beungoh, bloe mi bieng, mi udeueng, eungkôt surée, eungkôt mulông, peuraya raya bloe gobnyan. Sibuleuen paih tameubi-bi mangat-mangat keu gobnyan, lheueh nyan barô peugah. Klik laju. Maka geuklik. Teuma na jih Pak Wa. Na peue keuneuk peugah, mau laju. Apa peugah laju? Bit, bit, ha mungeh ni. Han. Sebenarnya Pak Wa tu. Nyang cu keubeue droe nyang keu lôn. Beungieng beutôi, pakon teulah hana peugah. Minyau aku bah, kena minta ke bah orang. Geuneuk teunak kupi boh manok di beungoh. Geuneuk keu meureuka peue eungkôt surée beu badan lôn. Ujong-ujong peue kheun. Ya kah cok. Mau buka mak aku. Nyan apa yang bagi anak? Aku umi kagak kena bagi ingat-ingat ni. Ha. Artinya apa? Watée tacue jameun tamita cara tacue-cue. Taboh bawang-bawang putéh bak idong keubeue na bèk musu. Nyan tu. Kau rahsia tu. Cok bawang putéh pleue bak idong manok na bèk musu manok dan malam. Oh kan, aja praktek malam nyoe phon. Teungku pun mantap nak kau, tak dengar awak nyoe peugah. Bukan. Yang kedua, meunyoe meunan na cara watée tacu, juga na cara watée tajok pu. Dan nyang keudua, paleng hék taubat desya upat. Nyan hana umada jak mat-mat jaroe lagée beungoh uroe raya. Uroe raya kandang meuseujid meuriti. Salatullah, salamullah. Bah, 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 kamoe agam. Lahé batin. Lahé batin. Lahé batin. Lahé batin. Nyan lahé peue batin peue? Ureueng inong bak ya Allah ka fitri lahé batin kaya muah muah lom. Meukumat lé-lé bak mieng gob. Lahé hana mampu, batin hana nyang beutôi bagi ban. Assalamualaikum Kak Na. Waalaikumsalam Kak Ni. Peue na Ni? Na, aku meu'ah lôn bah. Peue salah kah ngon lôn? Lôn na lôn upat droeneuh bak poh pulan lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Wajéb peugah lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ci seuôt jujur, enggak ada dusta di antara kita. Dia peugah. Ha, dia peugah. Meunyoe han dia peugah, mulai malam nyoe lem babah. Karena buet meuupat paleng mangat di donya. Adak hana bu meuhi keudroe. Meuseu neuba moto, supir teungeut ci meuupat teubeudeuek mata. Hati-hati. Karena buet meuupat kan lagée pidato, na mukadimah, na penghormatan, hana jih. Nyang dipikir duek jam sapat ubena ibu PKK, hormatan lôn keu inong pageusyik, keu inong kuimum, keu inong tuha peuet, mari sama-sama taupat inong sekde. Hana bayang. Asai hana paih ureueng ngon ulée meutang tapeugah. Na deungoe peue hana? Meunyoe meunan, terjadi khilaf pendapat dua pakar tasawuf, Imam Ghazali dan Syekh Hasanul. Pendapat Imam tanyoe taupat gob. Óh lakée meuáh wajéb peugah apa itu isi, kak neupeumeuáh lôn, kak kukheun keu droe meunoe, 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 wajéb peugah. Pendapat Syekh Hasanul Basri na mangat bacut geukayém. Lôn meuseue lôn upat droeneuh bak Pak Geuchik terpilih. Pak Geuchik terpilih hana geupeugah lom asoe upat bak droeneuh. Óh lôn lakée meuáh hana payah peugah asoe upat. Pakon? Sabab gohlom geupeutrok. Na deungoe mi? Na meuhibrat? Na meuhibrat? Meunurot lôn kalon wajah, insya Allah meusigoe sapo na upat gob. Mak, lakée meuáh bak Allah. Na deungoe mi? Bak manusia lakée meuáh, han glah desya manusia, han glah ngon Allah uroe akhirat. Beuka woe lam baset meunyoe meunan, beujeuet manusia nyang mau memaafkan kesalahan orang lain. Deungoe mantong. Peue padub dawa, peue bablah? Hai, ni. Padub malam-malam nyoe ka? Lhèe limong. Bunoe beungoh na acara, nyan na udeh hana woe lé keudeh, malam teungoh widi keu tapamamé, maka na teungoh beungoh mulod Kapolres Pidie Jaya, lôn pidato ka nyoe payah balek lôn keudeh malam nyoe. Lheueh Kapolres cok uroe, cok uroe beurangkat lôn widi. Ha, jadi buta, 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 buta bak jalan. Jadi mak meutuwah hana peue trép-trép that dakwah na meulhèe jih bajeueng ka jeuet. Dakwah keunan jih hana payah-payah dak nyoe dakwah payah meukumpul-kumpul dah wu, troh lhèe jeuem. Untuk cerita umat lagak that dakwah Islam. Ureueng meureudu beuhaba, tumbon-tumbon ka nyan. Nyang toe-toe ngon adék Kak Nah nyang meureudu. Uma ku lagak beuhaba, tanyong lé ureueng peugah ulah ka dua boh. Ureueng syik lôn. Pendengar yang dimuliakan Allah, itu yang pertama. Cok iktibar lahé Nabi, putra Nabi mudah memaafkan orang lah. Yang kedua, iktibar yang kedua adalah nyoe tanyoe mak meutuwah lahé Nabi Muhammad mempersatu, jahiliyah pecah belah, jahiliyah udép meufirkah-firkah, meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Mereka dari menyembah berhala, mereka bersatu menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari jahiliyah mereka bersatu iman agama ngon agama Islami. Peue iktibar tacok sebagaimana lahé Muhammad mempersatu umat? Mari ulèe glé, gampông Leubu ulèe glé, beubersatu bèk jrebre ban adoa. Na deungoe wana? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa dah. Di gampông nyoe na paké-paké ureueng? Hana. Na garu-garu ureueng? Hana. Na meuyeuh-meuyeuh? Insya Allah. Hana rayeuk peukara piléh keuchik, hana rayeuk peukara piléh dewan, hana rayeuk peukara piléh bupati, hana rayeuk peukara piléh gubernur. Nyang nyoe tanyoe putra, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Hana arti neuibadah uroe malam syahra lôn, hana arti neubantu aneuk yatim, hana arti neubantu fakir miskin, hana arti neujak haji tiep-tiep thon, hana arti neujak umrah tiep buleuen, adak iteubiet KTP i Arab Saudi, tapi buet putôh syahra, han tamong syurga. Na deungoe boh na? Paké ureueng dari jameun keu jameun lhèe boh seubab, harta, takhta, jameun bak Antv keunan, harta, takhta, wanita penyebab kehancuran. Hana laén, aduh, awak droe lam kawan na bukhen. Teuh harta, adoe ngon aduen meureugam musoh bak peurae lampôh, beutôi bukon? Rayeuk keu abang, ubeut keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeut keu abang, paké nyoe kan? Sampai mat-mat parang hana meuwoe-woe lé nyoe kan? Ikheun lé adoe bak abang, "Abang, tanyoe lampôh pijot panyang keubah lé ureueng syik. Meunyoe taplah dua teuh timu barat han cocok, kareuna lampôh ubeut, taplah bak teungoh mantong sikham sapo." Kheun lé adék, "Abang, neubi ukeue keu lôn likot keudroeneuh." Kheun lé abang, "Bèk dek, bah abang ukeue." Kheun lé adék, "Abang, droeneuh jameun geupeukuliah lé mak sukses, droeneuh na jeuet keu peugawée neuh, na gaji sibuleuen 5 juta. Lôn han sampai geupeukuliah lé mak, watèe mak ngon ayah ka almarhum. Lôn hana gaji udép meurih-rih. Neubi lampôh ikeue keu lôn bang, adak toe ngon jurông bacut, lôn peubloe-peubloe na yum. Bah u likot keudroeneuh adak murah-murah yum bacut, ina gaji droeneuh bang." Ikheun lé bang, "Lagèe kuato ilôn kacok, kacok bang." Dudoe palak tadoe, meunyoe dubnoe kupeugah hana patéh, droeneuh kon bang lôn donya akhirat. Kheun lé bang, ikah teuka adoe lôn, hana keumeunyan lôn. Dudoe ikheun lé adoe, meunyo meunan bang neutak tanda beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bèk neuwoe. Kheun bang lôn lagèe kah tu. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak ka maté. Na keujadian boh hana. Rumoh blah noe paké ngon rumoh blah déh gara-gara ié ujeuen seurayong rumoh, na paké boh hana. Lampôh blah noe meutak-tak ngon lampôh blah déh, rajin rot ié-ié bacut taho. Watèe geupeutupat guru nyang ba ié ho, blah déh, blah déh cok nak luwah lampôh blah noe. Jak u blang, bak tak-tak ulèe ateueh nyang toe-toe ngon cot. 10 thon tabeuet gadôh cot gob. Paih u buet-buet tanyoe cot nyan sabé bak kantô beusi. Na u buet tanyoe 35 thon, cot nyan tinggai ubé boh manok. Ho cot bak asah-asah ulèe parang. Teuk klak, teuk klak, teuk klak. Ingat, bèk ôk neucatok neupeurawah leumoh lampôh neuh ngon ata gob, ubé neupeuluwah nyan, ubé na seumpék kubu neuh. Na deungoe boh hana? Na deungoe boh hana? Paké ureueng gara-gara rumoh tangga krek-krok lakoe peurumoh gara-gara beulanja. Belom jameun nyoe ayah lôn peugah bak droeneuh. Hék deungon péng. J&T ngon Syara Ma lé jijak u rumoh. Siuroe lheueh jak paket lé. Trok bak Pepsodent paket lé. Anda bloe apa insya Allah ke rumoh kon? Skincare. Ureueng agam seuôt. Na seunang peurumoh lagak. Pak ureueng agam. Tinggi-tinggi teuma ureueng agam seuôt. Tiga tu, na pengen peurumoh lagak? Pengen. Meunyo pengen peurumoh lagak, jok péng bloe budak. Nyan péng bloe budak keu peurumoh tamong lam nafkah dun. Kon pike eungkôt capi sira tok trok budak jih nafkah droeneuh. Nyoe jameun murit nyan budak, nyoe jameun Kelly, Johnson, my baby. Ida mana yang lah SS Sheila Soki. Oh ma, kok putèh-putèh cit, ureueng nyoe gampông droen pat na ureueng inong nyang itam dah, hana barang lé. Man nyoe carông lé, teupak idong teupak ngieng. Nyan, bak meuneh likot aki nyoe meuri jeuem garéh-garéh itam, itam, nyang penting itam reukoh na. Maka iboh-boh hand body nyan nak putéh. Nyang keujeuet jih gèt ori jih, gèt ori. Jadi, meunyoe leupah ta-uet, teuh na péng, buleuen ukeue tan lé péng, woe lagèe that lam black lom. Nyoe. Nyoe, keujeuet hana péng rumoh tangga krek-krok nyoe bukan. Riôh, sampai riôh ngon peurumoh cukôp kayém. Na péng keu aweuek, ka tan breuh lam tem. Aneuk teuh meuglang, peurumoh meuangén. Meunyoe tan sen. Ayah, mi. Udeb neunikmati peue nyang ka na, na deungoe. Bèk teuh hana eungkôt ngon hana eungkôt nyan jeuet keu paké bèk. Hah, geuwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, boh até lôn geuwoe." Na teuh neukheun lagèe nyan. Bah, neujaweueb. Nyang na ban-ban meukawen nyan keu patéh lôn dak Pak Geuchik na beurah bak lôn, na Pak Geuchik barô. Na beurah bak lôn na. Ureueng gampông nyoe teungku, oh, kok manja ngon lakoe wah. Buleuen phôn meukawen. Nyan buleuen phôn meukawen lakoe na geuwoe telepon. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" "Bak keudè, abang woe aju jeuet, adék kok deuek." Meunyoe nyoe buka masak adék hana pajoh bu, meunyoe abang hana woe, nyan meunyoe ban meuka, hana geuwoe tatem preh, nyan bukan. Mami retak-retak duek nyan soe keuneuk preh lom. Geutelepon, "Hai, tak preh lôn, hana that jang bak preh-preh droen deuek aku hana." Ban meukawen pajoh bu keu muloh, "Bang, dom alhum, abang hati-hati, mak nangkol en muloh, muloh tuleueng abang hu." Kan hu, hu. Hati-hati teuh abang hu, bagi adék hai abang hu. Na aneuk dua boh, beuleuheun hu keumah nyan. Bèk meunan. Beusabe-sabe lagak sampai entak ngon tu. Aha, wala koho tedek nalong cupang. Hai paki lé hana péng lôn bloe eungkôt, abang keunan. Ilôn hana beungéh, abang hana puwoe eungkôt. Nyang penting abang ka trok woe, alhamdulillah. Maka meunan ka peugah, "Ipak sampéng rumoh ka 3 minggu hana woe-woe." Idon macam teuntèe woe, tanyong nyoe tanyong jih. Ah, meunan. Manca uroe hana kuah bagi, tenang, mamak dah masak. Peukuah pucok keurundong pageue diploma. Geukheun lakoe mandeh hana kèk pruet, abang kaméng bak-bak baju hana kuah sakét. Pok laju. Nyang teuh juk bang, mita bangkeng kaméng uroe nyoe. Ha, na peubuet. Na kaméng-kaméng kan. Na deungoe buah na. Beumanja ngon boh bèk lé. Na pengen lakoe bèk cok igob. Lôn bi leumé lhèe boh teuh peubuet. Malam nyoe ju woe praktek. Geutalok-lok pikiran bocah tu. Nyan masyarakat droe bang siang, awak na. Yang pertama, meunyoe pengen lakoe bèk icok lé gob. Yang pertama, bikin buta mata suami. Peubuta mata nak bèk deuh gob. Kiban cara Teungku, cok mata kon. Percantiklah dirimu secantik mungkin hingga dia buta mata buat wanita lain. Beulagak. Teuguwoe lakoe glé, teuguwoe peurumoh peupuléh hék, geubèk trok hék laén. Nyoe teuguwoe peurumoh tingat, geupané utông sawét bak trai rumoh. Oh, keumbang lagèe saringi maté kompor. Bajèe nyang peuet-peuet lagèe kap nyan, ya Allah ya Karim. Tapi meunyoe lagak hi, bèk sulet sigam merdu nyoe singoh beungoh jipraktek. Bèk lagak that nyan, dup malam nyoe lagak ka hi ureueng nyoe. Kira-kira geuwoe lakoe poh 3, beudôh nyoe peugah com jaroe. Mungui beulagak, boh udak, boh celak, com jaroe lakoe. Mah com. Pasti geutanyong sabab beureukat hantom. Peue geutanyong? Oh, rencana. Hana ayah mandum bèk lagak that apa? Hana ayah mama preh ayah. Nyan jantong lakoe, bum, jantong. Seumangat lakoe, iék seumangat lagèe kuku Bima pakai bengkek jok siang. Sibak agam, puléh hék. Hana deuh lé bak sawét jih, bak sawét nyan deuh tok. Ka ilèe. Yang kedua, kiban cara lakoe lôn bèk berpaling ke lain hati, ureueng inong harus pandai masak. Bèk manja bloe, bèk hana péng ngon bloe bawang, hana péng ngon bloe capli. Nyan pot bungong culok bak tomat meudua bak, culok bak capli rayeuk, culok capli piet, pula aneuk bawang, pula aneuk rumpun, kumpul laén teukeudi putôh beulanja lakoe na pat tawét tapajoh. Teukeudi putôh beulanja lakoe na peulhuk na boh iték likot. Beuna geupané iték dua aneuk, beuna dua aneuk, bèk sapu hana geubuet inong. Jeulamé putôh u. Hana iték waktu manyang. Upu iték dan dia bi tapeuleuh grung peurumoh. Tapi ka peurumoh gampông nyoe, inong insya Allah. Teucroh mata sapi, teumasak mata kerbau. Angoi. Bukai. Kubur keunan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Pada boh kedua, yang keulhèe, pengen lakoe bèk cok igop, yang keulhèe adalah beumanja dengan bahasa beumanja. Aisyah cukup manja ngon Nabi. Pernah saboh uroe Nabi kejar-kejar manja ngon Aisyah lam keubon kurma. Doa kejar manja, lé bacu-bacu. Droeneuh hana manja nyang na bak sawét lagèe na bak sawét nyan laju. Papa, mama, dil merah. Ini bak sawét laju. Artinya, berlaku manja dengan suami. Lakoe dah nak berangkat, nyoe meuseue pak geuchik barô kadang meunamu, nyoe nak bunda geuchik lah. Nah, okey, golom dah, ayo. Nyan di lakoe nak jak tanyong ho neujak, cok bang, nyoe na tugas desa, pertemuan ngon gubernur si ai Banda Aceh, padum uroe, 7 uroe, bahasa beuleumbut. Hati-hati bang, boh, doa lôn sabe-sabe keu droeneuh bang. Nyang beugöt-göt akai bang, di bèk sigoe seumayang. Ladôm ka meunan, cantat. 7 uroe Banda Aceh, nyan mata beugöt bèk soe-soe, soe-soe, cok inong gok lantok dulu awak. Nyan insya Allah kan 3 minggu, 3 minggu hana gua. Beumanja, nyang penting mat jaroe. Lheueh mat jaroe pun dah kheun. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Dah bak jaroe, pok rot u yup. U dalam geutanyoe meulakoe, kubuet gak cok dompet tinggai. Bukan. Nyan ban pokok jih beuseunang até na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyoe bèk ka beurangkat keureuja lakoe. Yes! Ka jeuet main TikTok lé rumoh. Bukai lé, deungoe mantong. Lakèe meu'ah nyang pak geuchik awai, pak geuchik barô lakèe meu'ah. Ubena pendakwah pada hancô malam nyoe, lakèe meu'ah. Jamaah yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan mi ureueng chik lôn paké ureueng gara-gara har. Yang kedua, paké ureueng faktor sigoe politik, sigoe paké, peu kheueh piléh keuchik, peu kheueh piléh bupati, piléh gubernur, malam nyoe lôn bi ileumèe. Nyoe ka lheueh maklum, tanyoe urusan jak piléh, nyang meutuléh bak ileumèe Allah teutap nyang ka meunang uroe nyoe. Hana memberi bekas buat umat, cuma kita berusaha, usaha. Meunyoe meunan peusan lôn malam nyoe. Kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak dalam menentukan siapa pilihan hati. Cuma pesan lôn, dalam dunia berpolitik, bersih lagèe ureueng meukat. Maté Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe, bèk peubrôk barang lam keudè gob. Peugah aju barang lôn lagak neubloe bak lôn nyoe barang importer meugatong, peugah aju, tapi syarat bèk peubrôk barang lam keudè jih. Meukat moto bak showroom silahkan peugah, "Oh, nyoe meugeutah barang kaleng, barang oh, nyoe cèt ori, ori cèt noh ori." Peue ori ka 18 geuh cèt padahai. Peugah aju ori keupeue, nak lagak barang silahkan, tapi bèk peugah hana gèt barang gob. Nyang keudua, dalam politik, tanyoe lagèe tanyoe, i gob lagèe bokak. Lôn peundukung La Segar, droeneuh peundukung Aqua. Lôn La Segar, droeneuh Aqua. Inoe lôn La Segar, lôn jak kampanye bak droeneuh, tem piléh lôn La Segar. Pakon droeneuh na ata droeneuh Aqua? Sebagaimana droeneuh na ata droeneuh Aqua, han item galak keu lôn nyang La Segar, meunan cit awak lôn La Segar, han item galak keu awak droeneuh, awak lôn na ata droe, droeneuh na ata, nyan meunan konsep aman nyoe. Nyoe cit tok pakai han kadang lalu nyoe gok, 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 gok. Cantang kon aulia tujoh calon keuchik nyan, padahai pemerintah pancuri tujoh mandum padahai. Na deungoe nyoe lôn lagèe ceulah beukah hana meurusan ngon peue jeuet pareksa YouTube lôn. Ho nyang kujak ikei kupeugah nyan. Bèk jipike mentang-mentang piléh keuchik nyoe kupeugah nyoe tok kon. Salah sikali pun pakai, salah pakai sikali cit. Maka malam nyoe peugah, woe keumbali sambong silaturahmi, bèk paké-paké, bèk dawa da. Hana arti ibadah uroe malam, hana arti ka meuratéb, hana arti ka bagi santunan yatim, meunyoe tanyoe putôh saudara. Na deungoe peue hana? Oh, na deungoe peue hana? Bèk paké-paké, bèk dawa da. Tameulakèe bak Allah, ulèe keu nyoe sabe-sabe makmu jaya neubi lé Allah. Amin. Ya Rabbal. Apa jawaban? Oh, belum. Hai ka ya Rabbal Alamin, meunan kabeh ujong bukai lé. Deungoe dah. Nyang keudua, paké faktor jabatan. Nyang keulhèe, paké faktor wani. Kamoe agam beureuga-reuga peusoh gara-gara ureueng inong. Ho gata nyang muda-muda, amanah lôn malam nyoe. Bèk sagai tapaké gara-gara rupa ureueng inong. Tanyoe nyang peue? Kode peue? Atau kode alah mana? Biasa laju mana? Tapi nyang bèk beungèh-beungèh, beungèh-beungèh, bèk kok preh-preh ke, ha, ibu. Dan bèk nak preh-preh barang hobi. Ha, lôn jak dua budé, dua krek lôn ba barang wah. Lôn sikrek-krek dua aneuk-aneuk, preh ju habéh ni. Bukai lé, bèk serius that na. Tapajoh bu beuna kuah, hana kuah, hana cungot bu, dia buka. Deungoe na. Nyang seulanjutnya lôn peugah tanyoe putra, paké ureueng gara-gara wani, aneuk muda, peusan lôn malam nyoe neuk, tanyoe udép beusibak agam. Laki-laki itu ndak boleh cemen. Laki-laki itu mesti sok jual mahal. Bèk gara-gara ureueng inong puwoe tunangan na pajoh bu lhèe uroe. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Bang, lôn istikharah bang ka limong malam bang, tunangan tanyoe bak hi sang buram bang. Teuh lôn lumpoe lôn eu wajah droen hi sukla meunan hana cerah bak depan bang. Nyoe bang lagi teungoh beungoh lôn jak pula tunangan droen bang. Nyoe lagèe ureueng agam, ya Allah pakon. Peue salah abang? Ha, abang lagèe nyan. Abang mita péng uroe lam demi dirimu nyan kon agam bencong. Nyang namanya agam, oh, hana masalah adék, meunyo adék hana tem hana peue, kok jak aneuk inong laén. Meunyo nyan dua manyam hana payah peue, cok keu adék seudeukah abang. Cok ju singoh peugah bak aneuk dan keu agam, peugah bak aneuk nyoe tak tunangan pun peugah ju. Ha, cok ju ata abang keu adék lam pun. Nyan meunan keu ureueng inong, walaupun lheueh peumaté HP nyan 3 minggu han teungoh bu. Pat teungoh bu mandua manyam seumayang meujuta dua manyam siplôh. Apa dah beutôi ni dia meunoe, meunan dah meunan agam musibah agam. Bèk jak meulhö bak simpang Leubu, bèk jak meulhö di negara rupa si Anita. Kon Anita tok Anitu na laén hebat. Bèk paké-paké, bèk dawa da, na deungoe peue hana. Udép lam donya sementara dang-dang tawoe u nanggroe akhirat nyang kekal abadan abadi. Wah, batat. Nyang keudua, putra tanyoe iktibar. Lahé Muhammad mempersatu. Nyang keulhèe, lahé Nabi Muhammad mengangkat derajat kaum perempuan. Ureueng inong hebat beureukat Nabi Muhammad. Beutôi peue salah? Yôh lam lahé Nabi, droeneuh ureueng inong na yum. Droeneuh ureueng inong na hareuga. Hana mak ngon yum keurupuk, mata muhai yum keurupuk. Saléh watèe nyan pih hana keurupuk. Ureueng inong lahé ipoh udép-udép. Itanom udeb-udeb pakon, karena ureueng inong hana jeuet ba lam prang, karena ureueng inong jeuet keu aéb keuluwarga, dihantam habéh-habéhan oleh kaum jahili. Lheueh lahé Muhammad mengangkat derajat wibawa perempuan, wanita begitu berharga, wanita begitu mulia, sehingga kamoe ureueng agam han geubi thok-thok ureueng inong, han geubi poh-poh ureueng inong, han geubi dot-dot that ureueng inong. Pakon? Karena ureueng inong nyoe makhluk paling leumah. Ureueng inong nyoe makhluk paling lembut. Ureueng inong nyoe makhluk halus alias jin. Tapi nyoe, lakèe meu'ah nyoe, beungèh keu lôn. Nyoe, nyoe. Oh, nyoe. Malah leubeh bak jin lom. Boh deungoe bèk sulet lôn. Nabi Adam awai lam syeuruga igoda lé Iblih pajoh boh khul. Tapi Nabi Adam han ibeudôh Iblih ijak bak Siti Hawa, tergoda Siti Hawa dengan rayuan Iblis. Iblih igoda Nabi Adam han tergoda, igoda Siti Hawa langsung tergoda. Meunyoe meunan Iblih jak goda ureueng agam ngon ureueng inong, soe bagah? Bagah ureueng inong, jujur, alhamdulillah. Ha, ka geubeudôh Siti Hawa geugoda Nabi, tergoda Adam pajoh boh khuldi rayuan Siti Hawa. Meunyoe meunan nyang bisa tembus goda ureueng agam, Iblih peue ureueng inong? Ha, ternyata ureueng inong membuktikan leubeh bak Iblih. Beutôi. Lakoe rumoh, aneuk iklik, "Weh, ayah bloe HP, HP nyoe HP kupang sigoe ndre." Iklik aneuk tamong langkah. Singoh beungoh pajoh bu geukheun lé peurumoh, "Idroeneuh nah, meukaleuh aneuk musu. Aneuk inong neu-TikTok nyan saboh. Kah aneuk bloe HP kon kèk meunan su. Pajan sidroe lakèe meunyoe kon mantong na ron, dak almarhum ron ka lheueh bloe HP, leumoh ureueng agam peuhan." Peue keu dong? Ajak kah tu dengan bloe kah ni. Teusuek peuhan. Ah, keuji hati-hati. Di ureueng inong kon ma-HP teusuek laén-laén keumai. Habéh HP bloe Honda, bloe laén-laén na ureueng. Ulèe bupah tu bèk singét that ulèe sabé-sabé. Peue-peue dah peugah, peue-peue pike. Ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah, ureueng lam bahasa mak yang berbahagia, hebat perempuan berkat Nabi Muhammad. Lôn tanyong, na cinta keu Nabi Muhammad? Nabi Muhammad geupeujuang hak droeneuh menjadi manusia muli. Meunyoe lôn peugah ureueng inong nyan tamsé emas intan berli, na meuyum meuh, na meuyum meuh. Hai, teuh neujak u pasai keudè Matang, teuh keudè Kuta Blang, na peunah neu-eu ureueng mukat meuh sapat nyang mukat, mukat ulèe. Pakon han sapat, emas barang lam toko meuh, lamari meuh meugunci lom, nyoe bukan? Tapi nyang diroi pasai, boh reuteuk, boh trueng, capli, pakon, itu barang murah. Nyang diobral-obral itu barang murah. Nyang barang-barang meuhai na diobral. Meunyoe meunan ureueng inong nyoe bèk obral, karena barang meuhai. Meunyoe ka neuobral-obral droeneuh, ka itreun bak level bulèe. Bulèe. Sikok bagi dua, sikok bagi dua. Nyan ka jeuet bulèe, ya. Nyan ka jeuet bulèe, ya. Asai ka yok-yok droe nyan bulèe mandum na boh reuteuk patahan. Nyang gèt-gèt hana mandum nyang meucadar na goe cit dan dia mati tok ada meucadar di bulèe bro nyan. Hai. Pengen jadi perempuan yang baik? Pengen jadi perempuan baik? Oh, bangai kau tanya. Nabi bak saboh uroe geutanyong lé Fatimah alai Aisyah ka tuwoe lôn, "Ya Rasul, siapa perempuan yang baik?" Ya deungoe beurot. Geuseuôt Nabi, "Perempuan yang baik yang merasa malu dirinya jika dipandang laki-laki dan merasa risih jika berada di hadapan laki-laki." Oh, ikalon lé ureueng agam di malèe ju, malèe tolen. Alèh nyan meunyoe tiba-tiba kana ikeu ureueng agam nyan ka grogi han jijak lé ju. Nyan dub nan ureueng inong nyang gèt. Maka ka na geupeugah lam kitab, lam kitab piléh judo. Geumita ureueng inong, salah saboh syarat mita ureueng inong nyan jeuet keu peurumoh tanyoe, ho bang nyang lam kawén deungon keunoe. Salah saboh peurumoh nyan jeuet keu judo tanyoe, oh ta-eu cong jih, hai tatap mata ta, tapi ta-eu cong jih, uyup teusipu malu, nyan jeuet cok keu peurumoh. Man ta-eu cong jih, sangak ucong tanyoe, nyan bèk lé keu peurumoh, kawai sampai rumoh dapat cok. Peungimbang na utang. Nah, nyan dia pakai, Imam. Itantang betul. Nah, maka perempuan yang baik yang merasa malu. Kira-kira di ulèe glé nyoe na barang meulhèe boh teuk lagèe nyan? Wah, kecil. Di uroe Tuhan, vu, no, vu deh. Allah ya Karim, jaga droe bacut na deungoe. Hai Teungku, bah keudeh na peudeuh-peudeuh droe nak na soe tueng, cok deh. Ka beujameun ka na peudeuh-peudeuh bisan soe tueng, leubuet nyang na soe tueng nyang tan deuh-deuh. Di sampéng rumoh hana TikTok jih, hana Facebook jih, meukawen laju dia tumpu anak, ka jeuet keu seleb lagoe tan. Nyang keujeuet jaga droe, na deungoe mana? Ureueng inong lôn peusan bèk ikot-ikot ata hana peureulee. Inoe kong lé imam Pak Bupati ka geuwoe, misalnya tak panggok, makanya hana panggok lé ka geuwoe. Cukôp le uroe nyoe teuseupôt jak jogging. Keunong ipatu training, bajèe pas jilbab sôk dalam. Jak plueng, plueng. Aurat mandum terbentuk. Dosa ndak? Dosa tidak? Nyang keujeuet, Islam tak melarang kita olahraga. Olahraga dibutuhkan untuk kesehatan, tapi jaga norma agama. Teupakék luweue raya pha nyang peuluweue. Peutalu kolot peuluweue nyan. Raya pha nyan. Pakék bajèe ot-ot jilbab raya kan boleh. Nyoe hana beulegging pakék rok onoe jilbab seulok keunoe bajèe seumpék meuplueng treuk rap. Nyoe teupeuplueng keunoe dabeuh ubi anak kamu yok-yok keudroe, yok-yok keudroe. Pak awak nonton. Nyoe le that gak, uroe nyoe lôn kalon hana soe peugah-peugah lé. Dah lom saboh treuk bak pesta. Nyoe pesta bika ngeuri that lam gampông uroe nyoe. Kana taundang MC-MC meulagu-lagu, kana tim-tim bridesmaid. I tim bridesmaid nyan bajèe beumodel nyan mandum. Beuduyu meunan mandum, beuija meukilat-kilat meunan, beujilbab teulok keunoe. Lam gampông peue hana teungku lé gampông nyan, peue hana peurangkat desa lé gampông nyan. Nyoe paléh barô lôn peusan amanah bak droeneuh. Nyoe beungèh sigoe beungèh kèe ulèe nyoe. Neupeugöt kanun teukeudi droeneuh lantik ukeue pesta beumeusyariat. Hanjeuet lé nyang jogét-jogét, nyang jogét-jogét keu peungoh. Lôn peugah bak droeneuh beuh, pesta kon budaya, pesta kon adat, kon syariat. Watèe meukawen Abdurrahman bin Auf, neukheun lé Nabi, "Wahai Abdurrahman bin Auf, peugöt walimah lé gata bak meukawen gata, walau tasie saboh kaméng." Dan Nabi watèe geumeukawen droe ngon Safiyah, na geupeugöt walimah, geuundang jamé, geubi makanan keu jamé kurma kering dan roti, dan geubi keu jamé susu kering dan tepung. Geuhidang keu jamé. Malah Nabi geupeugah, "Meukawen lé gata, peuzahir kawen, peumasyhur kawen deungon nikah lam masjid." Alheuh nyan takok dafuf, dafuf nyan geuyue kok reuba. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada. Watèe trok linto ba, ureueng nyoe padahai nyan lom. Rasa bumoe meuguncang. Pancai keh. Ya, macam na pesta, kalau ingin melihat ikan di kolam. Hihihihihi, kem. Ureueng kan takheun keu takengon keyboard, takheun keu goi, keu dayong, joget-joget. Ureueng nyoe hôi jak sayan. Bak dayong. Ha, bak si PL keudroe. Hai, jadi, baik. Ya, teh bagi cit nyoe beuna soe peugah, beuna soe peugah, beuna. Tanggong jaweueb, peugöt prosedur gampông syariat. Boleh pesta, boleh MC. Teungku Syukurullah ndak benci sama MC. Tapi MC beumeusyari, peue tugas jih? Oh, tugas jih begitu trok linto barô. Siap-siap kepada umi yang penukaran ranub lampuan, selanjutnya penukaran payung, selanjutnya foto bersama. Alheuh nyan blah linto barô siap-siap untuk jak peuet capli. Kenapa peuet capli, ya? Biasa peuet capli, peuet panah, peuet bordeuk, nyan ho meuteuk jinan. Beumeusyariat. Bèk hana, inoe ka abéh inoe, ide-ide dara barô ka goyang di panggong, peubuet pesta. Nyang keujeuet, buet tapeubuet beulagèe norma, ingat tokoh boh sikrek peusan lôn. Pak Geuchik barô, Geuchik awai mandum ingat. Apabila sebuah kesalahan terus dibiarkan kesalahan itu berkembang dan terus berkembang, satu saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Nyan apai. Singoh watèe ka brat ju hana soe tham lé, ka dianggap beutôi. Peue kah jak tham, ka banet tu kamoe jameun keu lagèe nyoe. Nyan, singoh. Hati-hati. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyang keujeuet woe bak thot lom jamaah nyang dimuliakan. Hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad, jeulamé-jeulamé teumeuhai berkat Rasulullah, leubu ulèe glé padum pasaran jeulamé. 20. 20 maté wakèe capé lah. Eh, aneuk muda, di siku Jumat, mita péng lé ya. Ibeudôh malam, eh, beungoh-beungoh, eh, malam ibeudôh. Iwoe poh 4 rab, eh, beungoh-beungoh teungoh ibeudôh poh 4 seupôt, tuléh bak status, "Akan indah pada waktunya." Mita kuneng laju-laju. Kado janji, "Dek, bulan depan abang tunangan. Tahun depan, bulan depan, tahun depan." Aneuk gob ka thô bèk preh-preh tanyoe. Oh, keureuja. Bèk beu-o jeuet aneuk muda. Nyan ku aneuk muda nyoe han jeuet beu. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh. Apa Aceh buet bèk payah péng beuleubeh. Lôn han jeuet keureuja, 50 ribèe gaji han jeuet keureuja lôn. Nyang tam sineuk jeuet, mangka lucu. Kerja yang giat selagi kau sehat, jangan sia-sia masa muda. Selagi kau kaya, jangan foya-foya, gunakan harta di jalan bertakwa. Yoh mantong muda, kerja yang giat. Bèk sia-sia masa muda. Na deungoe peue hana? Pajan beuyuem masa muda, lagèe geupeugah lé Imam Ghazali, "Wala qadral ghina, wala qadra syabab illa ahlul harami." Pajan beuyuem masa muda, oh watèe ka 50 batèe barô tahu. Ya Allah, adak meulapoh sawét hana lôn peubloe keu seulot jameun. Adak blang hana lôn peubloe keu chip jameun. Uroe nyoe hana meureuh-reuh lôn meunoe. Adak nyang muda jameun na lôn beuet blang-blang déh di Kuta Krueng Samalanga 5 thon 6 thon. Teuh Tuhan lôn hana meuraba-raba bak agama. Pajan meuyuem masa muda. Oh watèe ka tu, nyang keujeuet ho aneuk muda, beudôh seulamat agama. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk mu. Meunyoe aneuk muda ikeu seumangat dak Tuhan. Nyoe meuseujid peue nyang mulia kecamatan pemukiman. Kecamatan. Nyang adan aneuk muda peue ureueng tuha? Ureueng tu, ha, berarti aneuk muda masa Soeharto. Man nyang reutak ureueng adan, maju peue mundur? Teudeungoe ureueng adan dan keu almarhum. Kok mi beutôi lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuga adan kan jaga teungoh dalam. As-salatu khairum minan naum. Ho aneuk muda ka. Meunyoe aneuk muda azan rhui bulée donya bukan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Anak muda jadi imam tarawih hana teurasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya. Ha, mam imum na umu 70 batèe. Makmum amin meurot nyan laju. Saf lurus dalapan. Allahu Akbar. Amin lagèe nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Bilal tarawih lagèe abah nyan laju. As-salatu tarawih rahimakumullah. Coba anak muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Semangat Tuhan. Keujeuet ho gata nyang muda-muda. Bangkit, selamatkan agama. Bèk uroe nyoe aneuk muda makin likot, muda-mudi gadoh, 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 agama makin siuroe makin reuleuh. Ho aduen lôn beudôh. Pakon aneuk muda han tem azan, pakon aneuk muda han tem jeuet keu bilal tarawih? Jawaban malu, pakon malu gara-gara hana ilmu. Su lagak-lagak tu. Ikot gitar sidroe beuneuk jalan. Andai dipisah laut dan pantai. Ha, mungkin. Ha, aneuk pun andai ni, ha, mungkin. Mungkin beungoh tadi lagu. Bukan ilaikan nyang boleh buka. Wah, wah, salam. Hebat perempuan berkat Nabi Muhammad. Na cinta keu Nabi. Meunyoe cinta na tom meuseulaweuet. Ci tunyok jalan kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe mantong. Lé tunyok nyang beutôi lom pai. Hai Teungku, kok jai teurebai ya? Kon le boh. Lheueh seumayang 250 watèe siri, bèk na boh irama na ujan le. Bèk na cowong sabah nyoe keunak keu 1000 goe. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. 1000 goe suboh lusa le. Sampai kiban cit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Neubloe tanyan saboh putra na. Tasbih digital. Syok aju beungoh seupôt ngieng sigoe. Nyoe keuneuk meuratéb martoh goe paih ngieng suboh. Oh, lhèe goe, goe barô. Lheueh syok teupot tuwo sigoe. Nambah mi, lagèe jeuet ma, ubena ibadah nyang Allah peurintah mandum Allah nyang peurintah, beutôi peue kon? Allah nyang peurintah sembahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah boh jakeuet, Allah nyang peurintah jak haji. Nyan peue kon? Allah na geuseumayang? Ka hana jawaban. Allah na geuseumayang? Hana. Allah na geupuasa? Allah na jak haji? Allah na geuboh zakeuet? Allah na geumeuseulaweuet? Nyan na geuh hana. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Petanda mulia dan hebat Nabi Muhammad. Na pakat meuseulaweuet meunyoe siat. Bit, beuraya su na pakat. Na kupiôh hék lôn siat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habibu, salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bèk beu-o-beu-o meuseula. Nabi nyang paleng sayang umat Nabi peue? Na teuingat di jameun mak meunyoe yoh ubit-ubit lom na nyang mulia biasa lheueh azan Maghrib. Geujak ureueng tuha geumeuseulaweuet ka na, geujak Abu Amae, sallallahu wasallama. Ka na geukheun basa Aceh ujoe, seutia that-that. Ah, sikheun ujoe. Oh, boh preh deungon lôn kheun meudoe. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Diapui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Dub nan sayang Nabi keu, maka bèk beu-o meuseulaweuet nan deungon umi. Beungoh 9 droen brôh. Cok 90, sampôh, 490, ha, cok yôh. Ha. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beu, oh. Sambilan rah pingan, cok kat gaboi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Pingan gleh pahala meureuem. Sambilan rah beureuah. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Breuh meurah pahala meureuem, ha, pinah lagu-lagu bangai pinah geude. Ubat galau. Selawat. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Nyan teuh beungoh lôn kalon, nyang tuha lagu-lagu tuha ju. Nyang ka umu 50 nyan teuh galau Kak Evie Tamala. Sampoe broh yue bak coklat. Di mana pun ada bayanganmu, iyup bak coklat pun ada dirimu. Di mana pun ada wajahmu, duhai Bang Bukhari. Pinah peucit beusalat, insya Allah hana nabi laén nyang ék bi syafaat seulaén Nabi Muhammad. Wah, bak that lom nyang meunan, tanyoe ureueng inong lôn mohon 10 jaroe ulèe malam nyoe, perbanyakkan seulaweuet keu Nabi, jaga droe beugöt, jaga agama Nabi. Nan deungoe? Dah, yang terakhir. Yang terakhir di antara nikmat paling agung lahir Muhammad, membawa Islam yang paling murni nyang neuba lé Rasulullah. Ha, Nabi uroe nyoe ka neuwoe bak Allah, nyoe bukon. Ha, lôn kheun lewat nazam saboh. Deungoe. Sakét di Nabi, hai akhi, sang bungong keumbeng, hana jan tatem bungong siat ka malang. Nabi ban neukheun di ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sahabat neurok ie mata, asoe donya reuloh ban sigom donya. Rasulullah neutinggai donya, mandum sahabat keuhilangan nyan. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada. Hasan ngon Husein sampôh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Mandum sahabat geurok ie ma. Umi, setelah Nabi wafat, Islam neukeubah bak para sahabat wafat, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhir. Malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe, beutôi peue salah? Lôn tanyong bak droen, Islam nyang taanut lé geutanyoe uroe nyoe, Islam nyang tamat lé geutanyoe uroe nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang beutôi, wahai ureueng syik lôn, aduen lôn, adoe lôn nyang na di Ulèe Glé Leubu khususnya, ada tugas paling besar leubeh rayeuk bak peurayeuk Maulid Nabi putra, sama-sama menjaga, na sayang Islam, na cinta Islam, na pengen Islam maju kembali. Satu konsep, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul is. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Kiban makna ngon beuet udeb Islam, lôn boh contoh. Meuseu masyarakat Ulèe Glé nyoe mandum-mandum ureueng beuet. Aneuk muda jak beuet, ureueng tuha jak beuet, aneuk dara jak beuet. Rab tatamong gampông Ulèe Glé laén suasana. Mandum meujilbab. Hana aneuk agam nyang sôk luweue puntông, hana ureueng inong nyang sôk luweue. Alheuh nyan jamaah peunoh, aura wajah gleh-gleh, efeknya putra lagak agam. Tapi dikala hana beuet, tatamong lam gampông batèe rata keudè kupi, judi online rata keudè kupi, nyang muda luweue puntông, piep gelek, piep bako, nyang inong tan jilbab ngon daster otot, meunyo meunan sifat, ujong-ujong efek reuloh agam. Pakon? Gara-gara hana jak beuet. Umi na jak beuet, Umi? Alhamdulillah. Soe le ureueng inong ngon ureueng agam jak beuet? Lôn ureueng rata. Sebab meunyoe ureueng agam nyan meunyoe bak jak beuet almarhum geuh. Bak nonton bola, udép lagi. Nah, mari tengah baru hotel. Padahai item jak beuet peurangkat mantong kana dua boh saf. Tuha peuet dumna. Taur dumna. Dusun badum droe. Keuchik sidroe. Tolong. Alèh nyan aparatur desa, perangkat desa dumna ngon ureueng nyan mantong ka dua boh saf di ureueng nyan pih kan deuh-deuh. Hai deh bak lôn, lôn galak hana deuh mai noh hom. Saban cit. Nyan pau tu lé kèe, nyan pau tu na. Nyang bèk tuwoe bak cok gaji. Ya, nyan bèk tuwoe. Ya, laju tuwoe. Apa ke bijit? Hai, peue malèe bacut. Bèk ngon lôn malèe, ngon Allah Taala malèe. Pane gaji, gaji nanggroe. Peue teuma na buet tanyoe keu nanggroe, peue teuma na buet gampông tanyoe. Ka hana laén jamaah ta ék beuet gaji. Nyoe ta ék beuet sabe-sabe ék asam lambung. Kira tahu. Ada wajib. Hai. Iblih imita cara tuboh nyan bèk na lam majlis ta. Phon ijak Iblih bak droe lé, watèe keuneuk jak beuet ikheun lé Iblih, "Peue ka jak beuet ko he, baru kawoe tanyoe ka éh ya." Kana tanyoe peurubah rông ya, nak jaga kawoe beuet. Nyan Iblih, ataupun lawan, hana kupatéh kah keu bak beuet, ijak bak ni. Ayah, ayah janji ngon adék malam nyoe teubiet u Bireuen. Masa ayah jak beuet? Nyan ka ijak Iblih bak ni. Talawan, enteuk kheun beuet ayah tajak. Ijak peurumoh. Idroeneuh pih sigoe-goe ipakat lé aneuk ka neujak aju. Hei, ka ijak Iblih bak peurumoh. Ai, preh lôn woe beuet ka lawan peurumoh. Ijak di sampéng rumoh. Jak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, bang. Neudong jak, neujak rumoh, jak lakoe lôn sakét." Eh, ho ijak Iblih. Nyang u meuseujid bèk jak. Ka habéh talawan, u sampéng rumoh talawan, ijak Iblih bak polisi, tok-tok miet polisi. Pengumuman malam nyoe hana beuet jak meudoa. Eh, ho ijak Iblih. Ai ka bak polisi, maksud lôn u meuseujid jak meuseujid. Nyang pokok jih beuet nyan bèk payah jak. Nyan dum na kupeugah hana muphom, hana kupeugah lé. Ya, jak beuet keu meudoa. Mak, rayeuk dah pahala jak beuet. Bèk boh, oh, bèk boh, na sangat-sangat mantong na pahala. Huduru majlis ilmi afdalun. Han, afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Seumayang sunat 1000 rakaat. Meutraweh teuh lulung-lulung soe dai imum. Padahai soe dai imum, ku maé, ku awoe droe ku. Ku trek seumayang. Nyoe lakèe meu'ah, maksud nan maé lakèe meu'ah. Itu geuhambo lôn ku maé ni. Kebetulan nyoe mukheun nan maé. Nyoe bukan. Nyang keudua, ya, jak neuék beuet mak, sijeuem neuék beuet, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutuléh keusimpulan, walau peue lom. Walau teungeut, walét seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Walét, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini tu bab meusuci. Ilôn likot mulai. Sallallahu wasallama. Preuk keujeuet. Cukeh ngon, ya Allah, kawoe. Nyan ureueng teungeut, ureueng teubleut saban pahala. Adak teungeut pih dum nan pahala, teubleut pih dum nan pahala. Rot saban, rot hudur majlis. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe neukunjong 1000 droe jeunazah, neujak 1000 droe maté. Nyang keulhèe lagèe neukunjong 1000 droe sakét, neujak. Meuseu na keuh lôn uroe nyoe hana kuék beuet, na mita pahala laén beusangkot lagèe pahala ék, mita ureueng sakét 1000 droe, teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng di 1000 droe 20 ju, cuman ék beuet na payah ba péng 20 juta. Paleng-paleng ngon lagoe céléng ka 5000 kan. Man 2000 ladôm sit 1000. Ladôm na cit meuthon-thon lagèe ék beuet meu-1000 tan. Na cit. Peugah lom hana peue-peue gurèe kamoe ikhlas itu. Nyoe alhamdulillah ya kamoe-kamoe teungku nyoe sit ikhlas mandum sebab kamoe hana beujoh bu. Hana batèe meuruboh. Ya beuet na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Lam gampông nyoe paih that pih keuchik barô lom nyoe. Nyoe hana peue-peue lé keuchik awai lé nyoe. Lakèe meu'ah keuchik. Tapeugah kanun saboh inoe di Leubu lé glé. Untuk ukeue nyoe pajan-pajan geulantik, tapiléh kabinet-kabinet barô, menteri-menteri barô, DPR-DPR barô. Tapeugah saboh kanun, kanun keagama. Kanun keagama. Kiban kanun keu agama, i gampông tanyoe beudeb beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet, leubeh-leubeh remaja. Lôn mi, kana dayah, kon dayah kana balek, baru sithon lôn bangon dari phon teumambak. Alèh nyan, nyoe teungoh peugah-peugah barang peue teupeu, na aneuk miet dayah malam leubeh kurang 80 droe. Padub malam u likot, na gurèe lokal nyan hana geujak keu roh gurèe along, abi lôn hana lôn jak, meunyoe gèt lôn ék lôn, aneuk SMA. Gabong inan agam saboh balèe na bacut kureueng sekitar 32 droe. Aneuk 32 na geulak 20 pawi meunan tu. Jadi lôn teh baca Quran, lôn mak. Lôn lhôh droe jameun. Ya Allah, lôn jameun glah 5 SD lôn jak beuet bak TPA, ka jeuet lôn baca Quran. Glah 5 SD lôn jak beuet jameun, ka jeuet lôn baca kitab masa ilai. Dub nan hék yah lôn ngon mak lôn jameun, geukuran lôn, geupeubeuet lôn rumoh nak jeuet lôn jak u luwa. Tapi aneuk lawét nyoe SMA hana jibeuet, meunyoe meunan lôn peubulat pikiran, kon salah jih, orang tua gagal mendidik dia menjadi anak yang baik. Nyoe malam nyoe bak perangkat-perangkat, bak tokoh-tokoh, boh pemikiran, hana urusan tanyoe aneuk gob bèk Teungku. Ka hana peuseulamat lé mai, ka peuseulamat lé tanyoe perangkat. Ka peuseulamat tanyoe bèk menonton kehancuran terhadap generasi. Uroe nyoe na kui ataupun hana ayah lôn, tanyoe teungoh nonton kehancuran. Meu'ah cakap, na balèe saboh nyang na wifi, inan aneuk miet meusapat main game, nyoe beutôi. Inoe lewat pak keuchik nonton nyan, lewat imum nonton nyan, lewat tuha peuet nyan nonton, lewat ureueng gampông mandum nonton aneuk miet nyan main game, nyoe bukan? Sama dengan kita menonton kehancuran mereka, bukan memperbaiki kehidupan mereka. Almarhum Ayah Sop nyoe nyang na lam pikiran ayah. Dicerita lé Teungku Bahari asisten ayah. Ayah hantom teungeut malam. Poh 1, poh 2 geuduek geupiep rukok, han teungeut geutelepon Teungku Bahari. "Teungku, na teungeut teuh hana tajak keunoe dayah dak?" "Peue na ayah?" "Pakon ayah han teungeut, singoh beungoh ayah na agenda lom." "Peue geukheun lé ayah?" "Tanyoe mangat taéh teungeut teuh. Tapi aneuk bansa lam jahé lam bangai hana soe didik awak nyan." Nyang keujeuet geupeugah bak Abiya Ruwa Jeunieb, "Nyak Sop, pat na aneuk miet yatim meureuh-reuh tacok tapuwoe tamita beulanja bèk teudidik aneuk nyan hana ileumèe agama." Uroe nyoe tanyoe tanonton kehancuran. Uroe nyoe mantong na soe seumayang suboh meuseujid nyoe. Mantong na soe seumayang luho. Paki 15 thon 20 thon akan datang. Meusigoe meuninggai ureueng putéh jamaah luho nyan. Meusigoe meuninggai ureueng peudong suboh nyan. Soe peudong suboh thon ukeue? Nyoe PR keudroe malam nyoe. Maka na peumikiran bak lôn cocok that nyoe tato peurangkat barô. Tapeugèt kanun paléng hana SMP, SMA wajéb beuet nyang na di Ulèe Glé. Kiban cara, na dayah i gampông nyang na bilék, poh 6 jak bak dayah nyan woe lheueh treun beuet suboh. Peue manfaat? Nyang peurtama jamaah Maghrib, jamaah Isya, jamaah suboh. Nyang keudua HP hana jipakè. Nyang keulhèe jih teudidik lam dayah. Meunyoe jih hana lam dayah, ureueng nyoe han seulamat, han seulamat. Aneuk reutak SMP ureueng nyoe mandum teujerumus dalam game FF. Game FF merusak sinyal otak. Bèk sulet aba sigam merdu nyoe, aci neupeuduek aneuk SMA, aneuk SMP, ci neueu bukai, kiban tho-tho hi bukai ka. Kon na batat. Sikalon bukai, na tho hi peue hana, nyan sinyal HP tarek masenet muka jih. SMA jak kula, SMP jak kula, ka sadum hi ngon hi yah teumeutôk lam glé. Meunyoe kon meurumpok lôn deungon lé dakwah. Paki generasi ukeue. Soe jeuet khatib ukeue, soe jeuet pak keuchik ukeue, pak keuchik pungo. Khatib pungo ukeue. Teu PR Meulayu. Teupèh perasaan keu teupèh, hana bi seudeukah 18 Meulayu. Hana kau minta seudeukah aja, kan bi, bi, hana bi, bi. Jih di meunan jih, culok lé tubèh tiga, tiga, tiga. Nah, boleh dan dengar ilmu buat tengok. Oh, itu dengar serius juga pernah terjalan. Bukan. Ya, cuba, bèk tanonton, uh that, uh that, uh that. Bèk-bèk noe beurulèe ka jeuet keu pembegal. 17 thon, 16 thon, 18 thon pembegal. Na teuingat ngon kasus kejadian meuninggai ureueng sampéng dayah Bati Kuta Krueng? Aneuk miet imeuheuet sabe keudroe-droe nyan bukon. Gara-gara putra mutang-mutang, lôn utang péng keudroe, kulakèe tunggèe péng lôn hana bi, meulhö dua i likot dayah. Lheueh meulhö-meulhö, lheueh meulhö-meulhö, talo nyang keuneuk meuninggai nyang po péng. Mantong ibeudôh itu gob palak sigoe nyan icok batèe, pai ibeudôh maté. Hana teupikiran teuh 15 thon isuet nyawöng gob. Hana keupikiran 16 thon isuet nyawöng gob. Pakon? Nyang keujeuet bèk neupeugah peue jak u dayah, nak jak u dayah keu brôk akai, kon brôk akai jak dayah, ka sép brôk akai barô jak u dayah, kon brôk akai dayah. Tapike dayah nyan pat mandum pancuri na inan trok bak kolor gadôh dayah. Bu lam koh seumoe tadeungon beungoh tajak cok uroe ka that lé. Pakon? Karena kalau nyan kan bengkeng, bengkeng. Ka platun boco pih trok keunan, busi angoh pih trok keunan, keulepot ruhu pih trok keunan. Nyang patah jari gak lam sambông-sambông nyoe platun beureutoh. Napa dah upah pat dengan upah nyan ka boco keulepot likot, tapi dah hek tu. Nyang keujeuet mak meutuwah lôn peugah bak droeneuh beuh, gaséh sayang kamoe keu aneuk dayah leubeh kamoe sayang keu aneuk droen ngon droen sayang. Ilôn pajan meuteupeue uroe nyoe mak meutuwah. Kadang-kadang bak peurumun keu aneuk gob, aneuk-aneuk droe ho peurumun. Nyoe lagèe nyoe lôn woe dakwah, nyoe duek lôn piak trok rumoh, po peuet hanjeuet lôn éh lé aneuk gob lam bilék pat. Pugoe lé aneuk gob seumayang suboh, lheueh seumayang suboh seumeubeuet lé kana teungeut that udah paléng hana 20 minèt seumeubeuet barô beudôh jak manoe jak sikula. Gohlom na ureueng chik ka pugoe suboh aneuk poh 5, "Neuk, neuk, beudôh, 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 beudôh," poh 5 gohlom. Poh 5 suboh tapugoe aneuk droe, "Neuk, beudôh seumayang suboh, neuk, jamaah, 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 jamaah." Lheueh jamaah suboh takawai ék beuet. I dayah ék beuet lhèe boh watèe, meunyoe dayah lagèe dayah lôn jak sikula. Beungoh ék beuet lheueh suboh, jak sikula eunteuk lheueh asa ék beuet siat treuk, lheueh meugreb ék beuet treun poh 9.30. Droeneuh ék neukawai aneuk ék beuet lhèe boh watèe rumoh. Meusaboh watèe ka saboh beuet, ék neubeuet, ék saboh beuet. Peubuet bak ayah, ék balek peubuet. Jamaah ék jaga aneuk meuboh watèe. Ha ék meudua boh watèe mujok keudroe ha ék peubuet. Nyan aneuk miet gampông lôn nyang jak beuet bak lôn malam. Uroe iwoe jak lam lôn peudong lam tanyong lam na seumayang leuho meunoe. Hana bi pakon teulat woe sikula. Asa lapangan bola. Tapi dayah teukeudi suboh teulat jaga aneuk adak poh 6 tapeugoe seumayang suboh. Teukeujeuet bèk weueh nak jok aneuk bak dayah. Nyoe keuh nyoe lôn peugah lôn meunoe. Neupeugah saboh kanun nak seulamat aneuk muda-mudi di Ulèe Glé. SMP, SMA wajéb jak bak dayah, dayah nyang na lam gampông. Apabila hana ijak, aneuk beurangkapo aneuk muwét-wét, muwét-wét lam gampông. Hoi, keunoe ilèe, pakon hana gabeuet. Kah pat gabeuet, bak Teungku Manu, peuék jok Honda, jak intat bak Teungku Manu. Kah pat gabeuet, bak Teungku Isyah, jak jok bak Teungku Isyah. Bak Teungku Isyah hana mondok, poh 2 woe beuet, poh 10, poh 10 woe beuet wajéb woe rumoh. Hareuem SMP, SMA na bak keudè kupi, bak wifi. Ci tanyong, tanyong lôn bak mak, mak. Meuseu nyan kanun na meulanjutkan lé keuchik barô, siap dukung? Beuraya tu siap dukung? Ha, keuchik. Adeuek neupeugah bak lôn nyan, dan telepon lôn, hana peudeh lôn, neupeugah lôn udang kiai deungon tu pre ukeue. Nambom hana. Wan nyan lakèe meu'ah bak keuchik mandum peurangkat, kon gasa haba lôn, tapi di balek haba lôn neuseumiké dia. Nah, siapa yang menyelamatkan mereka? Nan deungoe buah nyan. Ya, nyan harapan lôn. Nyoe hana leubeh haba leubeh-leubeh. Nyan harapan lôn lam rangka Maulid Mari Sayang Keu Agama, selamatkan generasi bèk sampai terdidik dalam kebodohan. Nan deungoe, teungoh jiukui meukawen, kiban cara ididik peurumoh, ididik aneuk nyang sakét ulèe ureueng droeneuh cit, peugöt lé karu jih peurumoh, peugöt lé karu jih peurumoh, rutang ruting pring lé rumoh, pakon hana ilmu agama. Uroe nyoe meukawen, ureueng inoe teubiet surat cerai bak keujaksaan lambong-lambong seunang that-that. Mak ayah jameun teugeutée lé yah lhèe buleuen geuklik. Pakon ureueng lagèe nyoe keujadian? Kasus cerai-cerai na aneuk lôn truak di tadi. Pakon? Gara-gara ban dua belah pihak hana ileumèe. Membangun rumah tangga han saban lagèe tabangun rumoh makan. Neukeujeut sigoe-goe lakoe neutabeue masakan peurumoh bak bingkeng, sabab nyan keu rumoh makan, rumoh tangga. Bak rumoh makan jih, "Oi, tabeue, ka bak jira keunoe," jeuet. Pakon geukheun rumoh tangga, tangga itu makin jurong tamah, sineuk, dua neuk, lhèe neuk, nyoe bukon. Ban meukawen dumpeue timang, rab na aneuk saboh. Geulumbang rumoh tangga hana sama lagèe tabayangkan, ayah. Oh, tabayangkan sangsat indah semuanya. Oh, pius. Lheueh tameukawen kan bak tariet batak. Kadang-kadang masalah trok blah mak tanyoe. Mak tanyoe ureueng agam, ibu inong tanyoe. Adakala tanyoe ya agam, mungkin na kakak saboh tu, mungkin beudôh kak tanyoe, ya toe ekonomi dia, beungèh tanyoe ngon peurumoh. Na saja geulumbang nyoe bukan? Beudôh tanyoe meukawen, timang blah tanyoe ureueng agam, timang blah peurumoh. Geutanyoe bak gampông ureueng inong, bak rumoh ureueng inong, iji aba-aba ipar jih meumoto mandum, geutanyoe Honda kredit tanyoe. Kamu lé nyek, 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 sakét ka até lé nyek, nyek nyan na. Ladôm na peurumoh si bandeng-bandeng tanyoe ngon gob, teulah bangkoi ngon droe. Nak mungken ngon mantan jameun, kok na odo meunyoe ikheun mantan, meuduk jantong tu. Meungap-ngap boh tu meunan. Ujong-ujong tanyoe bèk malèe ngon peurumoh, beudôh mita keureuja, ujong-ujong buka sabe. Bak peutrön heuet peurumoh, nyang keureuja kantô korupsi, bak demi peurumoh beuna moto saboh. Bak demi peurumoh beuna tas mewah, nyang keujeuet reuloh keuhidupan gara-gara hana ilmu agama. Na peunteng jak beuet peue hana? Peunteng, nyang keujeuet gata ya inong jak beuet, ya agam jak beuet. Karena geupeugah lam kitab, bahaya ureueng agam lheueh meukawen leubeh brat pada gohlom meukawen. Peue teuma bahaya meukawen dalam meupuwoe nafakah. Hai geutheun rhot geupuwoe ata hareuem, alèh hai geutheun heuet peurumoh, rhot geuikuti heuet peurumoh nyang meunanggeh deungon syari. Ayah lôn hawa moto barô, hai lôn hana péng. Ayah, papa kan keuangan di Buatèe. Ambil aja sikit-sikit, enggak apa-apa. Apa sikit-sikit, sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Ka teuseret kasus KP, ya, ibu tu baca gumleng, droeneuh puji. Droeneuh, kok tiju, ginggi ujong. Jih luwa keudroe, wék keunoe, wék keudeh, deh, dia dah menjadi hati. Na deungoe peue hana? Lagèe jeuet peusan lôn nyang teurakhir, jalur kehidupan yang benar, jadikan agama sebagai ceng timbang. Peusan Teungku Syukur malam nyoe, jangan pisahkan agama dari kehidupan. Bèk cuma agama bak jak beuet tok, bèk cuma agama bak seumayang tok. Mandum lini kehidupan pakai agama. Oh, taloh agama na cocok, han cocok kubah. Na deungoe peue hana? Na pengen seulamat udép, piléh ngon beugöt. Na pengen seulamat udép, mita ileumèe agama. Terakhir, nasihat Imam Ghazali. Nyoe na fai, na update status malam nyoe dikira. Bersahabatlah dengan siapa pun selama ada persahabatanmu manfaat bagi akhiratmu. Kalau persahabatanmu tidak ada manfaat bagi akhiratmu, memutuskan persahabatan jauh lebih baik daripada bersahabat. Ngon tameungon ngon jih meutamah taat, meungon laju. Nyoe tameungon ngon jih seumayang geutinggai, buet uroe peukaru lakoe gob. Asai duek silop TikTok, cek-cek mantan lakoe gob, uroe teubuet hana beutôi meusaboh, ubah ngon-ngon keudeh. Na deungoe peue hana? Peusan lôn bèk boh agama lam kehidupan, semoga saja peue teuma tapeubuet uroe nyoe geutueng lé Allah, amal ibadah geuteurimong, göt di donya sampai uroe akhé. Keusimpulan, poh padum lah? Poh 12 lewat 12, jeuem lôn poh 12 kureueng 12. Paji trok keunoe tanyoe maté baterai. Alah baterai maté, na maté droe tapi salah ni. Ka, keusimpulan, mak meutuwah ureueng syik lôn berbahagia, bèk panyang lé, deungon buah bina agenda lôn Pidie Jaya. Keusimpulan malam nyoe dakwah Maulid adalah khauri syukur niat, Maulid beuikhlas, bèk na ata hareuem, bèk na perbuatan, ambil iktibar lahé Nabi yang pertama, Nabi mudah memaafkan orang lain. Tanyoe beujeuet keu ureueng peumeu'ah ureueng laén. Yang kedua, lahir Nabi mempersatu umat yang pecah belah jahiliyah. Mari beubersatu, bèk kre-bre bak doa. Nyang ka takheun ka, nyang goh bèk lé, beujeuet keu ureueng saling maaf-maafkan, merangkul jangan memukul, mengajak jangan menginjak. Kemudian yang kelhèe, hebat perempuan berkat Nabi Muhammad. Buktikan cinta Nabi dengan menjaga syariat Nabi dan berselawat kepada Nabi Muhammad. Yang terakhir, Nabi Muhammad membawa Islam, tugas kita sama-sama menjaga Islam dengan jak beuet. Harapan lôn, ureueng tuha beuna jak beuet, aneuk muda jak beuet, aneuk dara jak beuet, mandum udép lam neubeuet, insya Allah gampông Ulèe Glé, Leubu, jroh donya akhirat neubri lé Allah. Amin ya rabbal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Leubeh kureueng, kureueng leubeh 2 jeuem. Umi, bèk lé neubeudôh. Bahasa gasa teupeh peurasaan lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah. Leubeh-leubeh ureueng syiek lôn nyang agam kadang meutajô-tajô, meusinthop-sinthop neumaklum. Sebenarnya kelelahan yang luar biasa, ka 3 minggu nyoe tajak-jak agenda. Jadi neupeumeu'ah lôn kadang teupeh peurasaan. Taharap bak Allah, lagèe nyoe meusapat malam nyoe bak keue meuseujid nyoe, peumeunoe meusapat lam syeuruga beusama Rasulullah. Amin. Neumeudoa keu ulôn mi beuseuhat. Nyoe jadwal gob meusambong-sambong tiep malam sampai buleuen 12. Lagèe seuhat lôn jak gampông droe, beumeunan seuhat trok gampông gob. Amin ya rabbal. Pantun saboh nyang terakhir. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Oke. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita kuhmon sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.